Чоғархы Асхыс аалдағы школаның ӱгренҷізі Алина Бурнакованың сағам иң маң чох тузы. Тӱрчедең ол пірге хазна сыныхтағларын тудар. Ӧӧн хайығ айландырча история паза правоға. Пасха даа предметтерҷе чахсы ӱгренче. Читі класстаң сығара тӧреен тілінең пілістерін сынапча. Пылтыр Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінҷе паза литературазынҷа олимпиадада артыхтарның артығы полыбысхан. Пастағы орыннығ ікі диплом алған. Пӱӱл ол ідӧк чиңісчі пол парды. Пӱӱл республиканский олимпиадада, ну, хакас тілінең мин, ну, призёр, ікінҷі орын, а хакас литератураның, ну, пастағы. Ну, мин сағынчам, что хакас тілі ол мағаа, ну, хаҷан даа, ну, кирек полар. Ну, тоғыста тоже сағынчам. Алина Бурнакованы тимнеен Анжела Миягашева. Чоғархы Асхыстағы школада ол 7 чыл істен парир. Чиит ӱгретчее пір саринаң ниик тоғынарға. Чоғархы Асхыстағылар пос тілін чахсы пілчелер. Ӱгренҷілер чахсы оңарчалар ӱгретчінің чооғын. Хакас тілін тирең ӱгренер оңдай пар. Че халғанҷы чылларда хакас аалы даа орыс тілліг полыбысты. Кічіглеріне іҷе-пабазының тӧреен тілі ікінҷі тіл пол парды. Че Анжела Александровна тоғызын пӧзік синде апарар оңдайларны тапча. Марығ олимпиадаларға олғаннарын чахсы тимнеп салча. Ол кӱстіг ӱгретчі. Пизінҷі класстаң сығара ол тоғыс апарылча. Піс урокты наа тема сай, піс, ну, пістің парча олимпиадаға тимненіс. Ол палаларға мин хайығ салчам, сағамғы заданиелер иле кӧрінче пала тілні ӧтіре пілчеткені. Мының алнында тесттер полғанда, анда варианттар нандырығлардаң полған. А сағамғы туста заданиені ит полбинчатсаң, я, текстті піл полбассаң, и заданиелерін ит полбассаң. Чоғархы Асхыстағы школаның ӱгренҷізі Алина Чанкова олимпиада чахығлары сидік пілдірбееннер. Аның тоғызы иң артыхтар санында. Тоғыс класстағы хызыҷах хакас литературазынҷа чиңісчі полыбысхан, хакас тілінең ікінҷі орынға сыххан. Пістің ибде піс удур-тӧдір хакас тілінең чоохтасчабыс. Іҷебіс санапча, кирек пос тілін чахсы пілерге. Аннаңар піс прайзы хакас тілін чахсы пілчебіс. Мин читінҷі класстаң сығара олимпиадаларда араласчам. Хакас тілінең, хакас литературанаң даа. Оларда мин пастағы паза призовой орыннар аларға киліскен. Че республика синіне пу чылда ла парғам. Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінҷе паза литературазынҷа олимпиада улуғ чӧрімге айлан парды. Пылтырғызынаң теңнестірзе, пӱӱл араласчылар саны 1138-ке хозылды. Прай 1900-ке чағын олған сыныхтағ тоғызын пасхан. Хакас тілін ойын пілчеткен Шыра, Орджоникидзе аймахтарында кӧп олған пілістерін кӧзіткен. Че оларға, Асхыс аймаандағыларға, чидерге ам даа ырах, анда пос тілін иң чахсы пілчеткен олғаннар чуртапчалар.